Shalom. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Talup do tong hatahononta diatei tupa hubani Tuhan, halani marhitei pasu-pasuni, boi hita martumpu bani sogot ni ari on i rumah ni Tuhan on. Selamat datang ma homa hubani nasiam na baru on ope beribadah i GKPS Cijantung on. Ibadahta sadari on ai ma Minggu tanggal 4 Januari 2026, goran ni mingguta Minggu dob tahun baru. Topik minggu ai ma humbani habayakonni do hita manjalo idop ni uhur. Marbahasa Simalungun, model agenda model A. Mulai sadari on homa dong do galangan khusus, ai ma na laho pembangunan gedung sikolah minggu. Domma dong isiapkon i siambilou atap pe siamun i lobei on, ase boi ma ipersiapkon hita homa galanganta untuk mendukung pembangunan gedung sikolah minggu. Pukah hita ma ibadahta, hubani hita homa na mamboan alat komunikasi, dear ma ase inonaktifkon hita atap pe i-silent. Masuki hita ma panorang saat teduh. Amen. Dodingkon hita ma, Roh au hu Bamu, o Tuhanku. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sai kawah-kawah do matangku dompak dolog. Hunja do na niroh pangurupion bangku? Pangurupion bangku roh humbani Jahowa, sitompa langit pakon tanoh on. Seng palopasonni jiris naheimu, anjaha seng tartunduh sijaga ho. Jahowa do na manjagai ho humbani sagala parmaraan, sai jagaonni do tonduymu. Jahowa do na manjagai ho laho luar ampa laho masuk, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma Bamu, halani iramoti Ham do hanami marhitei idop ni uhurmu, mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Maidop ma uhurmu bennami, parayak Ham ma hanami on na martumpu on, ase bayu uhurnami marhitei Tonduymu na pansing in, janah gabe margogoh hanami mamuji pakon pasangapkon Ham. Marhiteihon in, gabe boi ihorjahon hanami harosuh ni uhurmu ronsi ujung ni goluhnami. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 401, ayat 1 pakon ayat 4. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Na paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas nonom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas nonom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Na paonomhon, ulang ho mamunuh. Na papituhon, ulang ho marbangkis. Na paualuhkon, ulang ho manangko. Na pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu. Lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi daboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dosa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, mampargogoi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 48, ayat 1 das hubani ayat 3. ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-beremu. Janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai ge uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhitean na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na bineremu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lole hanami laho mangindahi Ham halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunot hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei Tondimu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoronmu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah in, sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding use hita humbani buku Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen bindu 147 ayat 12 das hubani ayat 20. Puji ma ale Jerusalem Jahowa, pasangap ma Naibatamu ale Sion. Ai Ia do na patoguh oruk-oruk ni horbanganmu. Ipasu-pasu do anakmu i tongah-tongahmu. Ibahen do nagorimu mardamei, ipabosur do ho bani gandum na mataboh. Ia do na manongos hata ni hu tanoh on, doras do mardalan tonahni. Ia do na mambere salju songon wol, anjaha na manuburkon namur songon abuan. Ia do na manampakkon sira-sirani songon batu ranggisgis. Ise do na tahan bani borgohni? Itongos do hatani gabe malala ma ai. Ibahen do logoni mangombus jadi mabaor ma bah. Ipatugah do hatani bani si Jakob, paraturanni ampa titahni bani Israel. Seng ibahen na sonai bani ganup bangsa, anjaha titahni seng ibotoh sidea. Haleluya. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na maribagaskonsi. Amen. Mandoding use hita humbani buku Haleluya nomor 350 ayat 1 pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na be haliapon, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mambasa tingting, ase mandoding ma hita use, humbani buku Haleluya nomor 459, ayat 1 das hubani ayat 3. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Selamat hari Minggu. Ibasahon hanami ma tingting na masa pakon simapasaon banta bani Minggu tanggal 4 Januari 2026. Sadari on riap ope hita marminggu pakon anak sekolah minggu, pamasukta jam 8 pagi. Untuk hari Minggu tanggal 11 Januari 2026, ipukah ma use parmingguan anak sekolah minggu. Jadi hubani hita orang tua, ase patugah ma hubani niombah haganupan tene, ase riap marsekolah minggu ma dakdanakta i ruang sekolah minggu. Persiapan ibadah untuk latihan tetap do ilaksanahon setiap hari Sabtu jam 17 WIB i gareja. Ontangan tahun baruan seksi inang GKPS Cijantung. Pengurus seksi inang mangontang pimpinan majelis, anggota tumpuan Inang Naomi, sonai pakon penata layan gereja, pakon keluarga. Ai ma bani ari Selasa tanggal 6 Januari 2026, panorang ni jam 18.30. marianan i aula gereja. Acarani ibadah pemberian kenang-kenangan pakon makan bersama. Halani ai roh ma hita bani acara on, terlebih nasiam inang tene. Persiapan seksi inang go to Jogja. Untuk meringanhon biaya persiapan anggota wisata, persiapan wisata inang go to Jogja, ase mulai Minggu sadari on, 4 Januari 2026, ibuka ma meja menabung ke Jogja. Jadi acara wisata on ikoordinatori bendahara seksi inang. Ase hubani nasiam inang na dihut hu Jogja on mulai ma menabung janah mendaftarhon diri. Bani Minggu sadari on, bani Minggu na roh tanggal 11 Januari 2026, setelah ibadah ipukah ma homa use latihan kor. Ai ma persiapan lomba antar sektor dalam rangka Minggu Pesta Inang. Bani haganupan inang nasiam roh ma homa mandihuti latihan on. Undangan bona taun seksi inang seresort Cikoko. Iontang do pendeta full timer pakon keluarga bani acara bona taun seksi inang seresort Cikoko. Ai ma na ilaksanahon bani ari Minggu tanggal 11 Januari 2026, panorangni jam 10.05 WIB, marianan i GKPS Cikoko. Acarani ai ma ibadah, ramah tamah pakon makan bersama. Ase hubani haganupan pengurus pakon anggota seksi inang kuria on, roh ma bani acara bona taun on. Ontangan perayaan Natal 2025 pakon bona taun 2026 seresort Cikoko. Iontang do homa haganupan pelayan atau pahorja pakon keluarga seresort Cikoko, ai ma pendeta, sintua, syamas, ketua-ketua seksi kategorial, ketua tumpuan lansia, jemaat pakon resort, sonai pakon calon sintua, calon syamas, pendeta na dob emeritus, guru sekolah minggu, saresort Cikoko bani acara perayaan Natal 2025 pakon bona taun 2026. Ai ma na sihol iadongkon bani ari Sabtu tanggal 10 Januari 2026, ipukah jam 9 WIB sampai selesai, marianan i GKPS Cikoko. Acarani ibadah perayaan Natal pakon bona tahun 2026 pelayan seresort Cikoko, sekaligus iadongkon do homa horja banggal na pansing. Acara na paduahon ai ma lomba stand up comedy dengan judul Juma Tanganan. Ase setiap jemaat saresort on mengutus pesertani ma minimal sahalak peserta. Acara na patoluhon ai ma ramah tamah pakon mangan riap. Ase huita hubani na dob isobut nangkin ai, sintua syamas, calon sintua, calon syamas, pengurus seksi kategorial, pengurus tumpuan lansia, sonai pakon pahorja na domma emeritus, roh ma bani acara on. Rapat anggota seksi na maposo. Sesuai hubani program kerja seksi na maposo GKPS Cijantung tahun 2026, iontang do haganupan kehadiran ni anggota seksi na maposo, sonai pakon pimpinan majelis, bani acara rapat anggota seksi na maposo, na ilaksanahon bani Minggu tanggal 11 Januari 2026, ipukah jam 11 WIB, tempat GKPS Cijantung. Agendani ai ma evaluasi Program kerja dan anggaran seksi na maposo tahun 2025, na paduahon periodisasi pengurus seksi na maposo untuk periode 2026 sampai 2029. Halani ai, ase roh ma haganupan anggota seksi na maposo bani acara on. Na berikutni, peletakan batu pertama pembangunan gedung sekolah minggu. Bani Minggu tanggal 11 Januari 2026, ipungkah ma pembangunan gedung sekolah minggu. Ai ma marhitei peletakan batu pertama, na ilaksanahon jam 8 pagi. Jadi acarani ai ma holi lobei i toruh, peletakan batu pertama ai, baru ma ilanjutkon ibadah minggu songon na somal. Sosialisasi hasil sidang jemaat. Mulai tahun on, domma ipatugah piga-piga tingting on, lang itampilhon be ayat Bibel i atap Alkitab ibani slide, onggo sanggah firman. Sonai homa onggo responsoria, onggo adong ibobanhon siparagenda, ase iboan hita ma Bibelta bei. Sonai homa, songon na domma ipatugah nangkin, setiap bulan, minggu pertama, adong ma persembahan khusus i lobei, ai ma untuk mangurupi pembangunan gedung sekolah minggu. Onggo lang minggu pertama on, holi i pudi do ibaen. Jadi hubani ise na tetap na sihol mambere banggal ni uhurni untuk pembangunan sekolah minggu, lang i lobei be ibaen, tapi i pudi. Jadi silahkan mau setiap minggu datang ke sini untuk persembahan pujian, persembahan untuk manggalang pembangunan sekolah minggu, dear tumang tene. Hubani hita pe homa na sihol mamboli Bibel bahasa Simalungun, boi ma ihubungi bendahara jemaatta, hargani 220.000. Na berikutni, jemaat pakon majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun hubani na marulang tahun bani minggu na dob salpu, sonai pakon ulang tahun pernikahan. Tuhan ma mamasu-masu nasiam haganupan na marulang tahun. Selamat berbahagia. Masuk ma hita hubani warta keuangan, kas jemaat, saldo awal 21.616.741 rupiah, pemasukan 7.156.000 rupiah, pengeluaran 10.142.000 rupiah, saldo akhir 18.630.741 rupiah. Kas pusat saldo awal 14.943.000 rupiah, pemasukan 3.464.000 rupiah, pengeluaran 17.000.381 rupiah, saldo akhir 1.026.000 rupiah. Kas resort saldo awal 3.426.000 rupiah, pemasukan 1.452.000 rupiah, pengeluaran 4.216.000 rupiah, saldo akhir 662.000 rupiah. Kas ulang tahun gereja pakon pembangunan, saldo awal 4.491.666 rupiah, pemasukan 700.000 rupiah, pengeluaran 0, saldo akhir 5.191.666 rupiah. Kas seksi badan pakon tumpuan, saldo awal 112.336.176 rupiah, pemasukan 520.000 rupiah, pengeluaran 10.410.000 rupiah, saldo akhir 102.446.176 rupiah. Total haganupan parduitonta ibagas na saminggu on, saldo awal 156.813.583 rupiah, pemasukan 13.292.000 rupiah, pengeluaran 42.149.000 rupiah, saldo akhir 127.956.583 rupiah. Untuk ayat bacaan bani minggu depan, jadwal pelayan majelis, calon sintua, calon syamas, update sensus jemaat, boi itorih hita bani e-warta, sonai pakon bani grup WA sektor masing-masing, sonai pakon bani hita haganupan ase tetap ma menjaga kebersihan ruangan gerejanta, terkhusus ma ai ruang ibadah on, pakon haganupan tene, das hu lobei ai, halani ai lingkungan gerejanta pe unang buang sampah sembarangan. Anggo na hurang do kotak sampahni ase itambai, ulang mambuang sampah age ija. Ai ma tingting na masa pakon sipamasaon banta ibagas minggu on, tarima kasih. Martonggo ma hita. O Tuhan, tarima kasih ma hu Bamu, bani haganupan holong na ipaondos Ham hubannami marsada-sada, kuria GPS Cijantung das hubani panorang on. Domma itangar hanami, ibasaon hanami tingting na masa pakon sipamasaon bannami bani kuriaMu GPS Cijantung, sai tongtong ma Ham marpasu-pasu bannami bei, ase bani haganupan kegiatan program na sihol ilaksanaon ope, bastu ma Ham mangurupi hanami, ase boi haganupan tarlaksana ibagas na dear, janah haganupan hanami kuriaMu boi homa mangahapkon malas ni uhur marhiteihon ni haganupan kegiatan in. Sonai homa tingting parduiton na domma itangar hanami janah ibasaon hanami. Tarima kasih ma hu Bamu Tuhan bani haganupan pasu-pasuMu, tambahkon Ham ma rejeki hubannami, ase boi iberehon hanami na adong bannami, tarlobih ma mangurupi pembangunan gedung sekolah minggu na icanangkon bani peletakan batu pertama bani ari Minggu on, Tuhan. Sai tambahi Ham ma hubannami pasu-pasuMu, ase haganupan na dob irencanahon boi mardalan ibagas na dear. Tarima kasih ma hu Bamu, on ma tonggo pangindoannami, na ipadas hanami marhiteihon ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Paima manjalo hata hagoluhan hita marhiteihon ni ambilan, ase mandoding ma hita humbani buku Haleluya nomor 46, ayat 1, ayat 4 pakon ayat 5. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuran, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Buka hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Johannes 1 ayat 10 das hubani 17. Johannes 1 ayat 10 sampai 17. Sonon ma hata ni Tuhan banta sadari on. I dunia on hinan do Ia, anjaha marhiteihonsi do adong dunia on, hape seng itanda dunia on Ia. Na roh do Ia marayak na dong bani, tapi seng ijalo na dong bani in Ia. Tapi barang piga na manjalosi, hujai do ibere kuasa ase gabe anak ni Naibata sidea, ai ma na porsaya bani goranni. Ai ma na so tubuh humbani daroh barang humbani rosuh ni daging barang humbani rosuh ni dalahi, tapi humbani Naibata do. Gabe daging ma Hata in anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi ididah hanami ma hasangaponni songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa in, gok idop ni uhur ampa hasintongan. Isaksihon si Johannes do Ia, nini do marsora na gogoh: On do Ia na huhatahon ai, na roh hun pudingku, lobeinan do Ia adong ase ahu, ai parlobei hinan do Ia. Humbani habayakonni do haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Marhitei si Musa do ibere titah, tapi marhitei Jesus Kristus manjadi idop ni uhur ampa hasintongan. Ai ma dasni. Salom ma banta ganupan. Bapa inang, anggo idah hita memang Injil Johannes on ipungkah marhiteihon ni sada petualangan pemikiran agamaniah yang boleh kita katakan sangat spektakuler, terbesar yang pernah ada dalam pikiran manusia. Halani aha? Tidak lama setelah pemunculannya, gereja memang telah diperhadapkan dengan masalah yang sangat dasariah dalam kehidupan ini, yaitu konfrontasi dengan dunia. Kebetulan pada waktu itu konfrontasi gereja adalah dengan dunia Yahudi dan Yunani. Anggo sonari kan konfrontasi ni gereja mungkin pakon kelompok-kelompok na ekstremis kiri tene, atap kelompok-kelompok radikal. Nah, mungkahni memang orang-orang Kristen adalah orang-orang Yahudi. Itu tidak bisa disangkal. Yesus sendiri adalah orang Yahudi. Dan kecuali dalam kunjungan singkatnya, mungkin hanya tiga tempat yang dikunjungi Yesus di luar Palestina, yaitu Tirus, Sidon, dan Dekapolis. Itu hanya itu yang dia kunjungi di luar daerah Palestina. Ternyata Yesus tidak pernah keluar dari daerah Palestina. Jadi langsung kita kan ganup tongkin do mardalani kan, tongkin domma ija do, i Cina, tongkin domma i Eropa, tongkin domma i Roma, dan lain sebagainya kan gitu. Kalau Yesus nggak seperti itu. Jadi kekristenan memang tidak bisa bicara lain kecuali dengan bahasa Yahudi dan memakai kaidah-kaidah pikiran Yahudi. Namun demikian, kekristenan ternyata cepat sekali tersebar ke dunia yang lebih luas. Dob 30 tahun parmatei ni Jesus, kekristenan telah tersebar ke Asia Kecil, ke Yunani, dan sampai ke Roma. Tapi ternyata ide-ide Yahudi sama sekali asing bagi orang lain. Kaidah-kaidah pemikiran Yahudi asing bagi orang Yunani. Salah satu contoh ai ma soal Mesias. Nah, kaidah-kaidah Yahudi yang dipakai untuk menjelaskan Yesus ternyata itu sangat asing, barang baru, barang yang sama sekali tidak dimengerti oleh orang Yunani. Jadi problem bagi Injil Yohanes, penulis Injil Yohanes adalah bagaimanakah kekristenan harus diterangkan dan diberitakan kepada dunia Yunani. Anjaha mungkin ai do problem ni GKPS sonari, bagaimana Injil itu harus diterangkan kepada anak-anak kita. Sehingga anak-anak kita ini terus juga akan menjadi orang yang loyal kepada GKPS. Halani kalau kita mau terbuka, kalau kita mau jujur, ternyata niombahta ai haganupan lang be ganupan ai loyal atap pencinta GKPS. Ise na bahat niombah ni ijon? Au dong do hutanda piga-piga keluarga i Jakarta on, piga pe niombahna, hu GKPS do ganupan ibaen. Hu GKPS do ganup marminggu. Age halak aha helani, halak aha parumaenni. Tapi kalau kita mungkin enggak lagi seperti itu. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Nah, itu yang dipergumulkan oleh Injil Yohanes. Nah, halani ai nasiam hasoman, kira-kira tahun 100 Masehi, i Efesus ada seorang yang sangat concern dengan masalah ini. Ai ma penulis Injil Yohanes on. Dan dia banyak sekali berurusan dengan orang Yunani yang merasakan bahwa ide-ide tentang atau konsep-konsep Yahudi itu adalah sebuah barang asing yang tidak dimengerti, bahkan mungkin anggo bani pemikiran ni sidea itu songon na kasar. Nah, halani ai pergumulan bani ai ma bagaimana caranya menyajikan kekristenan itu pada orang Yunani sehingga mereka dapat mengerti dan menerimanya. Ternyata akhirnya dia menemukan sebuah jalan keluar. Kita tahu bahwa dalam alam pikiran Yahudi dan Yunani terdapat sebuah konsep yang dinamakan firman. Anggo ibagas bahasa Yunani logos, ibagas bahasa Yahudi itu dabar. Sama-sama firman terjemahannya dalam bahasa Indonesia. Nah, pertama bagi orang Yahudi, firman itu mempunyai arti yang lebih luas, bukan hanya sekedar suara, sekedar kata. Karena ternyata bagi orang Yahudi, firman itu dinamis. Dia punya kuasa. Dia bisa melakukan banyak hal. Kita tahu bahwa dalam Alkitab, firman itu yang diucapkan adalah sebuah kekuatan. Karena firman itu yang dipakai Tuhan untuk menciptakan alam semesta. Kan ai do? Jadi ma hona lihar nini Naibata, jadi ma tongon. Jadi bagi orang Yahudi, firman adalah kekuatan Allah yang abadi, yang kreatif, yang menjadikan dunia, yang memberikan terang dan kehidupan kepada setiap orang. Jadi roh ma nini Yohanes, lihatlah Yesus di mana dalam Dia firman itu telah datang padamu. Itu kata Yohanes. Nah, kedua, dalam bahasa Yunani juga ada yang disebutkan dengan logos, terjemahannya sama dengan firman. Bagaimana konsep firman dalam bahasa Yunani? Tahun 560 sebelum Masehi, seorang ahli filsafat bernama Herakletus dari Efesus, tempat Injil Yohanes ditulis, mengatakan bahwa firman itu adalah logos atau nalar, pikiran Allah yang mengendalikan semua keteraturan yang ada di alam semesta ini. Dan kalau kita perhatikan setiap saat memang di dunia ini, boleh kita lihat ternyata ada sebuah keteraturan yang sungguh mengagumkan, yang sungguh luar biasa. Boleh kita lihat malam hari, atau kalau dia ahli bumi misalnya, ternyata di alam semesta ini ada yang namakan dengan planet. Dan planet itu, saudara-saudara, semua berjalan pada relnya, pada jalurnya. Dan sepanjang sejarah, kecuali dalam film, menurut saya, menurut sepengetahuan saya, belum pernah terjadi tabrakan antara planet yang satu dengan yang lain seperti mobil di jalanan, kan seperti itu. Belum pernah terjadi. Artinya belum pernah terjadi kesalahan, terbalik atau hilang, karena semua bisa diprediksi kapan muncul, kapan tenggelam, kapan gelap, dan lain sebagainya. Bisa semua diperhitungkan. Artinya kalau di belahan bumi seperti kita ini kan 12 jam siang, 12 jam malam. Kalau di belahan bumi utara, kalau kebetulan musim dingin mungkin siang hari itu hanya 2 atau 3 jam. Tapi kalau di belahan bumi selatan lagi musim panas, bisa siang itu bisa sampai 22 jam, kan seperti itu. Jadi itu bisa dihitung semua. Dan perhitungan itu sangat pasti, tidak pernah meleset. Jadi itu menandakan bahwa ada sebuah keteraturan yang luar biasa. Kemudian yang kedua, bisa kita juga lihat ada gelombang laut pasang surut setiap saat. Kalau sudah di atas jam 2 pasti gelombang laut itu akan tinggi. Jadi kalau Anda pulang dari Pulau Seribu, jangan lebih jam 2. Karena kalau lebih jam 2 pasti ombak akan tinggi. Kemudian ada musim panas, musim hujan, musim dingin, musim kemarau, dan lain sebagainya. Walaupun pada akhir-akhir ini memang itu tidak bisa lagi, entah tahu kenapa, nggak tahu juga kenapa ya. Tapi kalau pelajaran saya waktu SD, yang diterangkan guru adalah April sampai Oktober itu musim panas, Oktober sampai April musim dingin, musim hujan. Itu biasanya. Nah, kemudian yang berikutnya ada siang dan malam. Anda setuju atau tidak? Kalau siang itu holi jam 6 pasti domma golap, atap marosuh atap lang ham. Anda suka atau tidak, jam 6 pagi sudah terang. Mau setuju atau tidak? Jadi, ada juga tumbuhan dan hewan yang berkembang biak dengan biji, dengan tunas dan stek. Itu pasti berkembang dan lain sebagainya. Jadi, kesimpulannya Heraklitus adalah ternyata di dunia ini, di alam semesta ini ada sebuah keteraturan yang luar biasa. Bahkan di tubuh Anda juga ada keteraturan yang luar biasa. Tuhan sudah menciptakan sebuah mekanisme dalam tubuh kita yang luar biasa, dalam sebuah keteraturan yang membuat dunia dan segala isinya bisa hidup. Ai mencret santabi da, mencret pakon mutah pe, ai kan tinompa ni Naibata do ai. Kita bayangkan kalau kita tidak bisa muntah. Kalau kita keracunan, nggak bisa muntah, nggak bisa membuang itu, apa yang terjadi? Jadi adong do kawan pandita nini sonon hinan. Kebetulan ada keluarganya yang kena kanker usus. Sehingga terpaksa dibikin lubang baru untuk buang air besar. Jadi nini sonon, hanami da anggo sukses ma buang air besar angginami on, malas ma tumang uhurnami saompung nini, kan ai do. Tapi anggo hita kan buang air besar kan sip-sip do laho hu pudi ai. Anggo sidea malas ma uhur ni sidea saompung anggo lancar ma buang air besar. Ya, kadang kalau kita renungkan ya, betul juga ya. Coba Anda bayangkan misalnya Anda makan setiap hari nggak bisa buang air besar. Ise ongga na marasa ai? Ise na ongga mangahaphon lang buang air besar opat ari? Gimana rasanya? Anggo hata ni ompung sapari adong do istilah Simalungun na lang boi buang air besar, iboto nasiam do aha? Sitojan songon iboto ham aha? Gak ada yang tahu. Dong na mamboto? Ai ma, sintuakunta siboto do be sambolbolan nini. Anggo pala me sampe sambolbolan jolma harum ai, songon dia pe lang tontang, kan gitu. Jadi Tuhan menciptakan semua mekanisme dalam tubuh kita itu dalam sebuah keteraturan sehingga berjalan sebagaimana mestinya. Itu adalah suatu keteraturan yang luar biasa. Apa yang mengatur semua itu menurut Herakletos nongkan ai, itulah logos. Jadi kesimpulannya adalah ternyata di belakang layar dari keteraturan semua yang ada di alam semesta ini ternyata adalah logos nongkan ai seperti seorang sutradara dalam sebuah film. Dan Herakletus katakan, itulah firman, itulah logos. Nah, sekarang dengan Injilnya Yohanes memberitakan kepada dunia dan juga kepada kita sekarang bahwa firman Allah yang dinamis, yang berkuasa, yang menciptakan alam semesta, yang mengatur seluruh jagat raya ini telah menjadi daging. Pikiran Allah yang menopang, mengendalikan seluruh dunia ini telah datang ke dunia ini dalam Kristus. Karena itu, manusia itu tidak perlu lagi menduga, mencari, meraba-raba. Yang perlu kita lakukan sekarang hanya melihat pada Yesus, hanya bergantung kepada Yesus, maka keteraturan itu akan menjadi milik kita. Dan berita ini sangat mengagetkan, sangat menggemparkan, bahwa Allah dapat dan mau menjadi seorang pribadi manusia, bahwa Allah dapat masuk ke dalam hidup kita, bahwa Allah yang kekal itu dapat muncul dalam waktu, dan bahwa dengan alat inderanya manusia dapat melihatnya. Itu yang terjadi menurut Yohanes. Nah, nasiam hasoman, satu ketika, ketika musim dingin di Eropa, ada sepasang suami istri yang berdebat, kebetulan mungkin tanggal 24 malam. Sang istri bilang, "Pak, kita ke gereja lah ya, ibadah Natal ini." "Ah, ham ma hujin, au i rumah ma au," nini. Jadi, laho ma inang on hu gereja, tading ma bapa on i rumah. Sanggah i rumah ia sambil minum wine untuk menghangat tubuhnya, tiba-tiba, bam, nini di kaca jendela rumahnya. Dia lihat, rupanya ada seekor burung mau masuk, apa, mungkin lang iboto kaca ai, dia mau masuk ke rumah, jatuh, itonggor. Jadi, laho langkon manuk-manuk on. Dia duduk lagi, kemudian bam, nini, itonggor langkon. Dilihat lagi, rupanya burung ini tuh sudah jatuh. Dia itu pergi lagi. Jadi nini ma sonon, na lang iboto manuk-manuk on do gakni dalan laho hu rumah, mungkin karena burungnya kedinginan, sehingga dia lewat jendela kaca. Akhirnya dia buka pintu. Dia buka pintu. Dob ai, iaha ma i, aha do, itirtir bahasa Indonesia ni. Itirtir sonai paganjang makanan mulai dari pintu sampai ke rumah. Akhirnya memang burung ini mulai masuk pelan-pelan. Tapi begitu melihat ada orang di dalam, dia kabur lagi. Dob ai istirahat ulak on ia. Dob ai roh ma ulak on manuk-manuk on pelan-pelan sonai, ipangani ma sipanganon on nanget-nanget. Tapi begitu dekat dengan dia lagi, lari lagi keluar. Sonai ma terus piga-piga hali. Anjaha tiba-tiba teng tong, teng tong, teng tong, tartangar ma lonceng gereja laho masuk ma ibadah. Anggo i huta kan paima masuk pe kan dong do lobei giring-giring kan ai do. Sadar ma ia, bah, ai do tene nini. Jadi akhirnya dia sadar bahwa hari ini adalah hari Natal dan ada ibadah. Akhirnya dia bersiap ganti pakaian dan dia berangkat ke gereja. Dan ketika dia pergi keluar, dia lihat bahwa burung ini telah mati kedinginan di luar. Dia mati kedinginan hanya karena tidak mengerti maksud baik daripada tuan rumah yang mengajaknya masuk ke rumah. Dia tidak mengerti. Karena apa? Dia kan tidak bisa bahasa burung. Sehingga dia tidak mengatakan welcome nini atau come in nini kan, lang boi hatahon sonai, hanya melalui makanan tadi. Jadi hanya karena dia tidak mengerti bahasa burung dan burung tidak mengerti maksud baiknya, akhirnya burung itu terpaksa mati kedinginan. Jadi roh ma nini uhurni, nini ma ibagas tekad ibagas dirini sebelum laho gereja. Aku tidak mau mati seperti burung hanya karena tidak mengerti bahwa Tuhan bermaksud mengasihi saya nini. Akhirnya dia pergi ke gereja. Nah, nasiam hasoman, apa artinya, apa hasilnya dengan Yesus merendahkan diri? Mari kita bisa berhitung sebenarnya. Apa yang Yesus telah lakukan dan apa hasilnya, dan apa yang cenderung manusia lakukan dan apa hasilnya. Pertama, saya mau katakan bahwa Yesus adalah yang pertama meninggalkan segala kemuliaan, turun ke bawah menjadi manusia biasa, karena itu kebalikan daripada manusia. Anggo jolma kan na yang dikejar ya, pas songon lagu ni lagunta ai do kan, hamoraon, hagabeon, hasangapon, i do dilului na deba. Jadi manusia berlomba untuk sangap kan ai do. Berlomba ke atas do hita ganupan. Lang adong berlomba hu toru. Yesus sebaliknya, dia turun ke bawah menjadi manusia biasa. Manusia itu cenderung mempertahankan nama baik. Gengsi. Atap prestis. Memang iayak hita do prestasi, tapi lebih banyak jolma mengejar prestis kan ai do. Tapi Kristus tidak pernah mempertahankannya. Ai boi do hita martinggil halani nama baik da. Halo. Yesus tidak lahir di Yerusalem, tapi di Betlehem. Bukan di istana atau rumah sakit, tapi lahir di kandang domba atau palungan. Dia raja, tapi dia lari dari Raja Herodes. Tapi akibatnya ketika dia meninggalkan kemuliaannya, manadingkon hasangaponni ai, kita bisa lihat apa yang terjadi halani aha na ihorjahon ni Jesus. Saya mencatat-catat seperti ini. Anggo ongga nasiam manangar goran ni filsuf yang sangat terkenal, misalnya Sokrates, dia mengajar selama 40 tahun. Plato itu 50 tahun, Aristoteles 50 tahun mengajar. Tapi Yesus hanya 3 tahun mengajar. Tapi pengaruh ajaran Yesus itu jauh melebihi ajaran siapa pun di dunia ini. Lang huboto mapiga miliar halak Kristen, mungkin sekitar 2 miliar ya, di seluruh dunia. Dan kita tahu Yesus tidak pernah melukis apa pun kecuali ketika dia melukis di tanah ya, itu pun cepat hilang. Tapi lukisan terbaik seperti karya Leonardo da Vinci songon na adong i rumah nasiam ai, menghiasi rumah banyak orang perjamuan malam itu. Itu berdasarkan inspirasi dari kehidupan Yesus. Dan Yesus tidak pernah mengarang sebuah puisi pun selama hidupnya. Tapi sudah mungkin jutaan puisi telah diciptakan manusia karena inspirasi dari Yesus. Dan Yesus tidak pernah menggubah sebuah musik pun atau sebuah lagu. Tapi karya-karya seperti Beethoven dengan Haleluya Chorusnya, atau Aka Saragih, atau Ernest Purba, anggo ongga itangar nasiam karangan ni Ernest Purba, Han Dalik Raya. Atap lang roh Sintua Sugiarti. Atap karangan ni Sintua Annis Sinaga, misalni kan. Aha do ge judulnya ai? Hah? Anggo Hupingkiri tene, Anggo Rigapankin ya, itu ciptaan Sintua Annis Sinaga. Itu sudah menginspirasi banyak orang sampai sekarang. Dan Yesus tidak pernah menulis buku. Tapi anggo laho nasiam hu perpustakaan, misalnya laho nasiam hu perpustakaan STT Jakarta itu, lebih dari 100.000 judul buku ada di sana. Untuk dia. Dan Yesus tidak pernah ke luar negeri. Tapi begitu banyak misionaris keluar dari negaranya untuk memberitakan dia, sehingga sampai ma, das ma Augustais i Raya tahun 1903 atap dua? Tolu do ah. Ulang iuruhi nasiam ge. Tahun 1903. Jadi sekalipun sudah lewat 2000 tahun, namun nama, pengaruh, ibawa tetap hidup, tidak lekang karena panas matahari, tidak pernah pudar dimakan waktu, tapi pengaruh Yesus itu masih tetap seperti 2000 tahun yang lalu sampai sekarang. Dan setiap hidup manusia yang telah diperkaya oleh tukang kayu dari Nazaret ini begitu luar biasanya menginspirasi banyak orang. Dan karya unik yang dipersembahkannya adalah keselamatan jiwa manusia yang tidak bisa diberikan oleh dunia ini. Karena hanya Dia yang berbicara tentang damai bagi jiwa manusia yang dapat menguatkan yang lemah ketika mereka kehilangan. Coba Anda bayangkan, seandainya kekristenan tidak datang, anggo marujung goluh ma hinaholongan ni uhurta. Maraha ma hita hundul-hundul ijai? Aha ma hatahonon? Apa yang mau dibilang coba? Martumpu ma ijai kuria, apa yang mau dibilang? Seandainya Yesus tidak datang ke dunia ini. Nah, halani ai jelas, menurut Injil Johannes, ketika dikatakan gabe daging ma Hata in, anjaha bayakon ni Naibata ai domma hadir i tongah-tongahta, ternyata janji na ongga ihatahon Naibata hubani jolma lang songon janji ni jolma. Kalau manusia kan cenderung lip service, manis di bibir, atap sandiwara, atap basa-basi, tapi ternyata Allah tidak. Kalau kita kan gemar bersandiwara atap berjanji omon-omon, kan seperti itu. Kan ai do. Marosuh do hita omon-omon. On halani duniaku on, sanggah dakdanak mulai huboto, misalnya kelas 4 SD sampai tamat SMP, horjangku tetap i juma anggo musim mamuro ma, ai ma mamuro. Hu juma. Halani marjuma darat do ome. Jadi sambil mamuro biasani horjangku ai ma marsiding-siding, kan ai do. Manangkap leto ge. Nah. Jadi selalu na pardiateihon ge. Jadi anggo jam 9 pagi atap jam 3 sore sonai, anggo laho ma diri mangolar siding atap dapotan, gati ma tiba-tiba sanggah mardalan diri, burr nini, hambur ma leto on. Biasani nasiam hasoman, lang ongga sada leto hambur. Totap do dua. Anggo dua berarti sapasang. Anggo hanami sardolok ibaen hanami do goranni ai, anggo tunggal ia, aha do galai kuntas? Na simarsingkam, anggo boru-boru, na simarlabe. Selalu sepasang. Yang kedua, hamburni pe homani lang ongga rup. Nggak pernah sama, terus sekali dua gitu terbang, nggak pernah. Sada do lobei, dob ai mardalan terus, hambur sada nari. Padahal kita tahu, nongkan sanggah sidea dua ijai, anggo sainari hanami anggo sardolok goranna i Nagasaribu, sanggah dua ai sidea, maraha do goranni ai lae. Diingat ham dope? Mang Uda Usman, lang Mang Uda Usman jarang do laho hu juma tene. Ani legan tu kalas ni Mang Uda Usman, pokok nami pokok sintua kuntas. Goranni ai marsipurpur. Marsipurpur, ai ma tongtong marsipurpur ma sidea ijai. Kan anggo bermadu kasih do goranni, berpadu kasih atau bermadu kasih? Anggo bermadu kasih ma antara sepasang muda-mudi kan ihatahon sidea ma ijai, engkaulah bulanku, engkaulah bintangku, dunia milik kita berdua, yang lain numpang semua. Nini kan ai do. Tiba-tiba dong ma bahaya nongkan ai lewat jolma, bur nini laho sada. Atap ija nongkan ai. Halani nongkan ihatahon do, hujan badai pun kutempuh asal bersiap bersama denganmu nini kan. Tiba-tiba bahaya tadingkon, lari ia. Jadi hanya janji, ai do sihatahon Lamser, manis di bibir do hape ganupan in, nini Lamser kan ai do. Yang ketiga, terbangnya itu juga menurut saya itu nggak pernah sama. Satu ke timur, satu ke barat, satu ke utara, satu ke selatan. Begitulah. Jadi anggo leto sonai, tontu lang ra ihatahon nasiam leto kan ai do. Ulang songon leto leni, ai dong do istilah nami sonai. Kalau janji harus ditepati. Yang kedua, masyarakat kita ini kan adalah masyarakat yang gemar basa-basi atau formalitas. Anggo lang sai marosuh basa-basi, formalitas ge. Age pareksa nasiam ge, atap na formalitas kebiasaanta sehari-hari yang latah dan lain sebagainya. Lewat ge nasiam rumah tetangga pagi-pagi, anggo laho horja, "Bu, Pak, mau ke kantor ya?" Ya udah tahu pakai seragam ya pasti mau ke kantor lah. Mau ke mana lagi kan gitu. Mulak pe sonai homa, ia nasiam maloja kantor kan, "Pak, Bu, ya pulang kantor ya?" Ya iyalah, emang pulang dari mana tadi, berangkat dari kantor. Ongga do naik kereta api han Medan laho Siantar. Jadi domma kereta api ni panas, sampai terpaksa ma hubaen martangkuluk kantong kresek ai, halani kipasna pasi atas ulu. Jadi das ma i tebing, naik ma adong inang-inang, adong niombah ni sada, hundul ma niombah ni, kebetulan i lobei nami adong halak bule. Jadi das husai atas lang piga dokah, roh ma inang on, ibuka ma buntalan ni, adong nasi bungkus. Hupareksa ma antup ni, pitah sada tolor. Tolor bulat ai ge. Tolor aha do goranni ai, anggo na bulat ai sambal. Jadi buka ma ia, laho mangan ma sidea. Di laho mangan ma sidea, hatahon bakku, "Pak, makan?" "Ya, silakan, Bu," ningku, "makan." Nini halak Indonesia kan. Itawarhon ma hu bule na i lobei on. "Pak, mari makan." Ya, roh do bule on, ibuat tolor ni ai ipangan. Pojam. Ngal ma sidea, boto nasiam do aha ngal, bahasa nagori dolok? Longang. Karena bule nggak tahu basa-basi kan, seperti kalau ditawarkan ya diambil, dimakan. Saya 6 tahun melayani di daerah, aha do, daerah Kehen do goranni ai. Ini lebih parah lagi. Luar biasa lagi. Lang pala marah Erwin John. Halani kebetulan warga jemaat hinan do Erwin Damanik. Jadi au kan halani sanggah garame jai, anggo jam-jam anggo laho martandang au, huusahahon do tong ai mangan siang atap mangan malam, ase gratis mangan kan ai do. Jadi anggo das ma panorang mangan sonai sanggah marbuali, isungkun ma, "Ih, domma mangan ham pandita?" nini. "Lape," ningku, "anggo lape." Jadi anggo ihatahon sonai, "Dokah ham ma da," nini. In, mate ma hita ningku tene. Huhatahon ma, "Maksudhu pe nongkan ai laho mangan do hujon," ningku. Saya sebenarnya mau memberikan pelajaran, pembelajaran kepada mereka. Dob ai, adong do homa na mangkatahon sonon. Anggo domma das panorang mangan, "Ih, domma mangan ham pandita?" nini. "Domma," ningku, anggo domma, "Domma," ningku, nisuba tongon "domma" nini. "Ih, podas ma da," nini. Na ngerini ai ma, anggo jam mangan ma sonai adong do homa ni, ai memang sangat menyedihkan. Mangan ningon hita, siang das adong nini. Boto nasiam do siak? Siak. Mangan ningon hita, siak das adong nini. Ai pe lang mahua ningku tene. Ai ma si ongga do hona i mangan pitah siak tumang isampur pakon aha do, hosaya, hosaya, hosaya igatgati ge isampur pakon siak, ai ma panganan nami. Ya, saya biasa seperti itu. Hanya untuk mengetahui bahwa itulah keberadaan mereka. Tapi itulah hidup. Yang saya mau soroti di sana adalah anggo bahat masyarakatta na marosuh basa-basi, tapi anggo au lang ra sonai. Lang basa-basi sonai. Artini, ya kalau mau jujur, jangan lain di mulut, lain di hati. Nang songon lagu ai ge, lain di bibir, lain di hati. Pernyataan tidak sesuai dengan kenyataan. Jadi, ternyata Johannes mangkatahon gabe daging ma hata in, dia mau mengatakan bahwa Tuhan itu telah hadir di dunia ini dan menyelamatkan manusia. Anggo ahli kimia, boto nasiam do aha rumus ni kimia untuk air? Ise guru ijon? Rumus kimia untuk air aha? Hah? H2O. Naha do Sintua Irawati, anggo loheian, anggo horahan ma ham. Hutulis ma bangku horahan au pandita nimu. Halani horahan Sintua Irawati, hutulis ma ibagas kortas H2O, minum ham ningku. Sama-sama H2O kan? Air kan H2O juga. Tapi rumusnya air itu H2O. Nah, rumus do hubere bamu atap air? Air. Nah, gatina ibere hita hubani jolma rumus. Lang airnya. Itu yang kita sering lakukan. Jadi kalau kita haus, tentu tidak kita ambil kertas, kita tulis rumus H2O dan kita berikan kepada orang yang haus. Dahaga tidak akan terpuaskan dengan rumus H2O. Dahaga itu harus terpuaskan dengan air. Jadi anggo hatahon Johannes, firman menjadi daging dan diam di antara kita, dengan segala habayakon ni Naibata nongkan ai, berarti haganupan hata ni Naibata na dob berabad-abad lamanya, yang tadinya abstrak, yang tadinya teori, sekarang sudah menjadi konkret. H2O telah menjadi air. Anjaha ai ma na hadir ibagas Jesus. Yang selama ini, yang semuanya selama ini hanya janji, sonari irealisasihon. Jadi sonari panorang ni tahun 2026 lang panorang marjanji, tapi panorang merealisasihon. Tahun 2026 mari kita jadikan bukan tahun basa-basi, tapi tahun realisasi. Mudah-mudahan haganupan hita mampu mangkorjahon ai bagas pasu-pasu ni Tuhan. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Tuhan, bani hatamu na itangar hanami bagas sadari on. Halani domma hadir Ham ibagas daging, ibagas habayakonmu, laho paluahkon hanami. Halani ai, tarima kasih ma Bamu, andohar ma ibagas goluhnami Tuhan, ijalo hanami ai hagoluhkon hanami pangkopkopmu ai, ibagas uhur na martarima kasih. Marhiteihon ni mangkagoluhkon goluh na baru, na totap mewujudkon harosuh ni uhurmu ibagas goluhnami siganup ari. Tarima kasih ma Bapa. Tarima kasih hanami halani tambahi Ham umur ni hinaholongan ni uhurnami satahun nari, Lucky Aditya Simarmata, Inang Rosna Megawati Sinaga, Sintua Januariston Purba, Samas Vien Dearni Carolina Sipayung, Israel Dosmika Sitinjak, calon Sintua Doni Mores Munte, Sintua Lumbang Sitopu, Bendilo Rainer Nahampun, Inang Eva Chandra Kasih, Inang Herdina Jane Puspa Cinta Sitorus, Inang Orlinda Silalahi pakon Angelia Kristina. Terima kasih Bapa, karena Tuhan telah menambahkan 1 tahun lagi umur dan kesehatan kepada mereka. Biarlah sepanjang tahun ini juga Tuhan tetap menyertai dan memberkati kehidupan mereka. Terima kasih homa ni atas setahun lagi usia pernikahan na itambahi Ham hubani keluarga Erwin Damanik dan Inang Ratna Intanida, keluarga Herdin Pangihutan Malau dan Inang Sintua Emilia Bonauli Sipayung. Terima kasih Tuhan bani panramotionmu bani pardalanan ni keluarga on ibagas satahun on. Ase ramotkon Ham, pasu-pasu Ham homa keluarga ni sidea ibagas tahun on. Ramotki anjaha pasu-pasu Ham haganupan pargoluhan ni sidea ase totap mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Martonggo hanami hubani niombah nami Andre Tondang ibagas umur yang semakin bertambah. Biarlah Tuhan juga yang tetap hadir untuk memberikan kesehatan. Biarlah dengan kuat kuasa-Mu ya Bapa, Tuhan semakin menunjukkan kasih Tuhan dalam diri anak kami ini agar dia boleh senantiasa bertumbuh sesuai dengan kehendak Tuhan. Kuatkan juga orang tua dan keluarga untuk tetap tabah dan setia mendampingi dan mengasihi anak kami ini sehingga dia tetap merasakan kasih setia Tuhan dalam perjalanan hidup mereka. Tonggo hanami haganupan niombah nami na ibagas pendidikan, bere Ham sidea hapentaron, bere Ham sidea pertumbuhan yang baik, bere Ham sidea kesempatan untuk mendapatkan ilmu pengetahuan dan kesempatan untuk belajar dengan baik sehingga untuk mempersiapkan masa depan mereka. Pasu-pasu Ham homa niombah nami na ibagas na mandarami horja, na domma panorangni homa sasintongni Tuhan menurut kacamata manusiawi mendapatkan pasangan hidup, biarlah Tuhan yang hadir dalam kehidupan mereka, agar mereka juga senantiasa bisa melihat kasih setia Tuhan dalam perjalanan hidup mereka. Age haganupan orang tua nami na dob mandalani usia emas, ibagas masa hatuaon ni sidea Ham ma hadir, mungkin domma moru gogoh, moru kesehatan, mungkin juga merasakan kurangnya perhatian dari anak-anak mereka. Biarlah Tuhan yang senantiasa melawat dan melihat, mengasihi mereka agar senantiasa bersandar kepada-Mu saja. Bapa i surga, tonggo hanami haganupan hinaholongan ni uhur nami na ibagas pemulihan. Inang Lukartina Girsang, Inang Luyana Damanik, Bapa Kumpul Karo-Karo, Sintua Januarisman Simanjorang, Sintua Marwina Purba, Bapa Asiben Sinaga, Samas Romoli Batubara, Sintua Jansen Munte, Pendeta Daniel Saragi, Inang Deminar Tanjung, Sintua Emeritus Markus Sinaga, indoskon hanami ma sidea Tuhan, hu Bamu haganupan, ija pe sidea marianan bani panorang on, age hadir i ruangan on, ase Ham ma toto, Ham ma totap na malawat sidea, na masu-masu sidea bani haganupan perjuangan untuk memulihkan kesehatan ni sidea. Ase marhiteihon ni gogoh pakon pasu-pasu na humbamu, boi suang haganupan gogoh, kesehatan pakon pangarapan ni sidea hanjon hu lobeian on. Tarima kasih Bapa, age proses pembangunan gedung sekolah minggu na rencanahon ipungkah ma ari Minggu na laho roh on, ase hadir ma Ham homa Tuhan, mangurupi hanami haganupan kuriamu, ase marhiteihon ni holong na humbamu Tuhan, boi mardalan pembangunan on ibagas na dear. Urupi Ham haganupan panitia pakon PMJ, ibagas na mengelola pembangunan gedung on ase boi mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. On ma tonggo elek-elek nami na ipadas hanami marhiteihon ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bapa inang, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14: Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear, layak janah na unjako bannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu Tuhan, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Dob ma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on, sonari bagas malas ni uhur ro do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujion nami hu Bamu. On pe hajalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingkon hita ganup benereMu in, Tonduy pakon Angkulangku. Ganup benereMu in, Tonduy pakon Angkulangku. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pargogo na so tarimbang harohan ni pasu-pasu, puji-pujian pakon tarima kasih ma isumpahkon hanami hu Bamu, halani patalar Ham do holongMu na banggal in marhitei Jesus Kristus AnakMu. TonduyMu na pansing ma paliharahon uhur nami, ase torang ididah hanami sinondang na hum Bamu, hasomani janah pargogoi Ham ma hanami haganup parguru ni kuriaMu, ase ibagas haringgasan pakon malas ni uhur, mangkagoluhkon janah mangambilankon hataMu. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggo nami, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Kuria na holong ni Tuhan Jesus, laho ma nasiam janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranKu. Mulak ma hamu ibagas damei, anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta sadari on boi mardalan ibagas na dear. Paima tambahan informasi, ibere hanami panorang hubani panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Selamat hari Minggu. Jadi kami di sini mewakili dari panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Mungkin ada beberapa update dari kami. Jadi sebelum juga kita akan melakukan peletakan batu pertama minggu depan. Jadi ingin kami sampaikan beberapa hal. Mungkin ada slide yang ingin disampaikan dari panitia terkait progres kita saat ini. Sambil kita lihat. Jadi kita juga sedang melakukan penggalangan dana, jadi seperti kita bisa lihat ada kotak di sebelah kanan jemaat ini. Jadi selain ini juga kita sedang memberikan apa, menyampaikan proposal kepada donatur-donatur, dan kita juga sudah memiliki nomor rekening sendiri. Ya, jadi kita harapkan juga bagi jemaat yang memiliki koneksi untuk bisa disampaikan kepada koneksi tersebut. Proposal juga sudah kami sediakan. Jadi inilah rencana kami dari panitia pembangunan. Kami persilakan tim multimedia. Jadi kita sudah juga melakukan tes sondir kita untuk memperkuat bangunan kita nanti dan sudah layak, sudah status layak. Dan kita saat ini sedang melakukan pembuatan pondasi. Ditargetkan dalam bulan ini kita juga akan menyelesaikan pondasi kita. Jadi itu pun sudah ada beberapa masukan-masukan dari teman-teman juga yang memberikan tambahan dana, karena seperti kita ketahui dana kita terakhir per 31 Desember adalah sebesar 29 juta ya. Jadi kalau kita bisa lihat bagaimana pembangunan ini, ini kita juga dari panitia memiliki komitmen tinggi. Jadi yang kami harapkan komitmen juga dari jemaat semua ya, baik melalui kotak kita ataupun nanti melalui donatur-donatur yang bisa disampaikan proposal-proposal, itulah yang kita harapkan bersama, sehingga bangunan kita ini tidak terbengkalai ya, jadi tetap berjalan. Mungkin bisa lanjut, nanti ada, mungkin kita bisa sampaikan juga ya, apa namanya, nomor rekening kita yang untuk gedung sekolah minggu, supaya itu bisa menjadi perhatian kita bersama. Kalau ada yang mau menyampaikan angka besar, puji Tuhan, ya itu yang kita harapkan dari panitia. Ya, mungkin itu Pak Pranger dari kami, terima kasih. Makasih, panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Jadi perlu kami sampaikan hasil rapat pimpinan majelis dengan panitia pembangunan. Tahun pertama memang harus sudah bisa digunakan supaya anak-anak sekolah minggu kita memiliki tempat. Dalam hal pendanaan, ini yang agak berat memang, tetapi saat rapat nanti, saat rapat kemarin, supaya pembangunan bisa tetap berjalan dalam keterbatasan dana saat ini. Panitia dan pimpinan majelis mengharapkan dukungan dana dari setiap anggota jemaat. Dana tersebut bisa dalam bentuk banggal ni uhur, bisa juga dalam bentuk pinjaman. Tentu pinjaman itu akan tetap terjamin untuk dikembalikan kepada jemaat pada saat jemaat yang bersangkutan membutuhkan dana itu kembali. Dan ini sudah pernah kita lakukan, dan puji Tuhan, tidak ada dana-dana lagi yang menjadi tanggungan pada masa itu. Jadi, bagi jemaat yang berkenan, tentu pimpinan majelis, majelis dan panitia sangat berterima kasih untuk dukungan, yaitu peletakan batu pertama tanggal 11 Januari 2026. Kita mulai jam 8 pagi. Harapan kami, majelis yang bertugas, jam 7.45 kita sudah ada di ruang konsistori. Sehubungan dengan acara tersebut, jemaat tetap menunggu di ruangan ibadah, kecuali untuk beberapa orang yang sudah ditentukan panitia dengan pimpinan majelis hadir di bawah di sekitar TKP, di sekitar gedung yang akan kita bangun. Yang hadir di bawah antara lain tamu undangan, kemudian tamu undangan ini bisa praeses, bisa pimpinan majelis Resort Cikoko, kemudian pengurus Resort Cikoko, dan undangan pribadi Bapak Salomo Damanik. Yang mengikuti acara khusus tambahan lainnya, yang pertama mewakili Inang Naomi, Inang Sintua Alderina Sumbayak, mewakili lansia, Bapak Sintua Emeritus Riden Sipayung, mewakili anggota jemaat, Bapak Dr. Togar Sijabat, pimpinan Majelis GKPS Cijantung, panitia pembangunan, ketua seksi kategorial atau yang diwakilkan kalau ketuanya berhalangan, ketua sektor 1 sampai dengan sektor 4 atau diwakilkan kalau berhalangan, perwakilan guru-guru sekolah minggu tiga orang, dan perwakilan anak sekolah minggu lima orang. Terbatas karena lokasinya juga sangat terbatas. Tetapi acara di bawah nanti diusahakan tayang untuk sama-sama bisa kita lihat dari ruangan ini. Jadi kalau ada keterlambatan dari 8.30 untuk dimaklumi, karena juga nanti ada kurang lebih 10 menit ibadah pertama sekolah minggu akan dibawa, dipimpin doa oleh pendeta yang bertugas pada hari tersebut. Jadi kurang lebih 20 menit acara peletakan batu pertama, 10 menit untuk doa bersama dengan anak sekolah minggu, baru nanti naik ke atas, kita mulai ibadah jam 8.30. Jadi semuanya tergantung kepada kita majelis yang bertugas pada saat itu untuk bisa datang 745. Jadi demikian informasi untuk peletakan batu pertama ini. Dan terima kasih kepada semua majelis, calon sintua, calon syamas, tim multimedia, audio, demikian juga seksi inang, dan Inang Ingrid Hasibuan, makasih, dan Ina dan Bapa Pandita nami. Jadi, on ma na boi padaskon nami hubani hita haganupan, horas. Jadi, hu lobei ma hita, asa isalami huria.